Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih dalam keadaan hayat, masih hidup, lueq para sahabat-sahabat yang membuat amalan-amalan tanpa diperintah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Rasulullah kemudian menyetujuinya setelah beliau mengetahuinya. Contoh, suatu ketika dalam hadis muttafaqun alaih, hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada Bilal bin Rabah, sahabat Nabi radhiyallahu taala anhu. Napi pengandika Rasulullah, napi saq mum amalan pelungguh yang pun bejuluan tame surga? Nah, apa amalan engkau yang mengakibatkan engkau mendahuluiku masuk surga? Bejuluan sida tame surga si aku, pengandika Rasulullah. Napi mum amalan? Maka Bilal menjawab, oh, tiang niki lamun inggas azan, lamun inggas wudu, muk sembahyang sunat, sembahyang sunat wudu. Ndeqn uwah temanikan si Rasulullah, ndeqn uwah tecontohin si Rasulullah, nie Bilal niki saq pinaq pirang-pirang inggas wudu mun sembahyang sunat. Sembahyang sunat wudu. Kembeq pun beliau niki bani niki pinaq-pinaq amalan ndeqn uwah teajah si Rasulullah, ndeqn uwah tecontohin si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laguq beliau dalil niki lamun dengan wudu kan untuk sembahyang. Jari apaq tuduq lamun ndeq sembahyang? Maka dengan ijtihad beliau kemudian mun pinaq sembahyang sunat wudu. Napi pengandika Rasul, oh iya, berarti kadum amalan niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Inna asdaqal hadisi kitabullahi, wa ahsanal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa syarrul umuri muhdatsatuha, wa kullu muhdatsatin bid'ah, wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan pengurus Yayasan Masjid Nurul Yakin Desa Darek yang diketuai oleh akhina fillah Al-Mukarram Tuan Guru Haji Salahuddin Nuruddin. Yang sama-sama kita hormati Bapanda Tuan Guru Haji Bashrun Abbas, Tuan Guru Haji Supardi Ramli, Bapak Kepala Desa atau yang mewakili serta pejabat aparatur desa, Bapak Babinsa, Babinkamtibnas, hadirin hadirat jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama sira ngiring pausin puja puji syukur dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin atas segala nikmat, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat tiang pelungguh sami saq araq leq negara saq aman, damai, tertib maraq niki. Lamun leq negara saq lain, yen bejumat doang ndeqn bani, siq lantaran takut tetebung. Afghanistan uiq niki kenyaken bejumat di akhir Ramadan, meledak masjid niki. Bom bunuh diri. Leq Yaman, leq Suria, leq Lebanon, leq Palestin, Niki ndeq maraq tiang pelungguh sami entan yaq tao ibadah. Lantaran napi niki? Lantaran paham radikal yang menganggap pemerintah niki sudah kafir, sudah boleh dibunuh, lantaran pegawean-pegawean saq tegaweq siq umat Islam niki dianggap bid'ah dolalah, sehingga harus dimurnikan lagi, maka mereka lama-lama menghalalkan darah umat Islam lainnya. Muq tiang pelungguh sami, alhamdulillah, negare tiang pelungguh sami aman, dame maraq niki. Walaupun mangkin niki mulai araq niki dengan saq berpaham-paham radikal, laguq mudah-mudahan tiang pelungguh sami kompak untuk bisa membentengi diri, untuk menjaga diri supaya jangan tersebar dan dendeq maraq negara-negara Arab saq kacau balau gara-gara paham radikal niki. Niki yang kita takutkan. Alhamdulillah, tiang pelungguh sami terimaq agame Islam, pengajaran amalan agame Islam tiang pelungguh sami niki mut terimaq oleq Mekah Al-Mukarramah, oleq Madinah Al-Munawwarah, laeq sendeqman paham Wahabi berkembang niki leq Saudi. Jari nenten tiang pelungguh sami niki yaq tepinaq-pinaqan tata care ibadah siq dengan toaq, siq ulama tiang pelungguh sami saq laeq, laguq semata-mata niki adalah mengcopy paste amalan ibadah ulama-ulama Mekah Madinah niki sendeqman araq paham Wahabi di Mekah Madinah. Paham Wahabi leq Mekah Madinah niki baruq ndeqman kadu belah taun. Laeq niki paham maraq tiang pelungguh sami. Maraq Ahlus Sunnah wal Jamaah, laguq begitu dikuasai Mekah dan Madinah serta Saudi niki oleh pemerintah Bani Saud. Kemudian ajaran niki harus menggunakan ajaran Wahabi. Kubur-kubur saq laeq niki bedoe kubah-kubah niki leq Baqi, leq Ma'la, dihancurkan, diratakan dengan tanah, sampai-sampai kubah kubur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun ingin dirobohkan. Melen pindahan kubur Nabi niki dendeq leq masjid, kemben den kanggo sembahyang leq masjid saq araq kubur. Mangkin besilaq bae paham niki. Lamun araq masjid, araq kubur leq masjid niki, den mele, den bani rapet siq dengan Wahabi niki. Ye ciri no niki. Angkaq lamun kayun niki, ndeq naraq batur Wahabi sembahyang leq masjid niki, pinaq kukaq be dengan sekeq leq masjid niki, burung nah bani. Laguq alhamdulillah wa syukrulillah, walaupun semua kubur-kubur sahabat, para ulama niki teratean dengan tanah, kubur baginda yang mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq burung bani dan insya Allah tidak akan pernah dipindahkan. Niki salah satu jasa dari pendiri Nahdlatul Ulama lewat Komite Hijaz yang langsung mengirim Syekh Wahab Hasbullah bertemu dengan raja waktu niki untuk jangan sampai mengganggu gugat kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, untuk menyegarkan suasana, mari kita berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai napi aran niki mengharumkan majelis tiang pelungguh sami. Kata Rasul bersabda, "Attiru majalisakum bisolati alayya." Pesengeh majelis dengan baca selawat kepadaku. Yang kedua niki ya jadi uat ate tiang pelungguh sami. Tibbil qulub, uat ate, ade saq ngiring jelap terima kebagusan, dait mampu untuk melaksanakan kebagusan niki. Silaq ngiring sami-sami berselawat, selawat tibbil qulub. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Jari pengamalan Islam tiang pelungguh sami saq leq Indonesia, leq Lombok khususnya niki, nikilah yang orisinil. Nikilah yang asli, langsung copy paste niki oleh Mekah Madinah. Kemudian di Mekah Madinah niki berubah pengajarannya. Engkah Ahlus Sunnah wal Jamaah, buat tiang pelungguh sami saq pelihara, jaga paham Ahlus Sunnah wal Jamaah. Niki perlu adeq saq nenten niki bengaq, laun tumben-tumben lumbar Mekah Madinah, yauq lain care dengan niki. Niki saq kenaq, oh, salaq doang care dengan to Lombok uni. Aran tumben dateng Mekah Madinah. Walaupun maraq niki nenten selapuq masih Mekah Madinah niki berubah. Seperti Madrasah As-Salatiyah niki laeq, toq tiang, toq ari, toq Tuan Guru Salahuddin niki tuntut ilmu, niki yang berusaha mempertahankan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Memang dalam hadis diceritakan bahwa iman niki memang akan keluar dari Madinah, maraq ulah laguq lemaq yang tulak malik ojok Madinah, maraq ulah saq tulak ojok loang. Mangkin kenyaken subul ruen niki. Laguq insyaallah lemaq Ahlus Sunnah wal Jamaah niki yen malik tulak niki ojok Mekah Madinah, maraq pengandike Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baruq tiang awali niki dengan menyitir khutbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "إن أصدق الحديث كتاب الله." Niki adalah khutbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq biase mangkin lamun dengan buka pengajian, buka khutbah siq niki, teparan langsung Wahabi. إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Niki mun deman akhir doang niki. Selapuq saq baru bid'ah, dolalah, selapuq dolalah nerake taoq. Awal akhir doang, lupaan awal. Niki yang ulama mengatakan كلمة الحق أريد بها الباطل. Kena kalimat niki laguq mungkadu niki untuk kebatilan, untuk pesalaq-salaq dengan, untuk bid'ahin-bid'ahin dengan, untuk pinaq dengan niki tame nerake. Muq kegaluh aran nerake niki. Ulama laeq berembe ntan adeq manusie tame Islam, muq mangkin nie berembe ntan pesugul dengan Islam oleh luah Islam, ojok luah Islam. Demen pesugul dengan niki ojok luah Islam. Dengan berembe ntan adeq bareng-bareng tame surge, mun nie selapuq dengan nerake doang taoq mesaq niki leq surge. Niki samut napi aran niki, adeq ndeq salaqan niki ndeq teaq gedek laloq. Laguq sengan nerake, maulid nerake. Berzanji nerake, serakalan nerake. Ya Allah, mesaq marang ngepe surge. Wah, menembok surge menu ampun ndeq kanggo beng dengan lain tame. Niki masalah. Maka hadis niki Rasul sallallahu alaihi wasallam awali dengan beliau mensabdakan, sesungguhnya hadis ucapan saq paling benar adalah kitab Allah. Petunjuk saq paling solah adalah petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وشر الأمور محدثاتها. Selengeq-lengeqne adalah muhdasatuha, araq kembali domir ha. yang baru daripadanya. Saq baru selainan oleq saq teceritaan siq Allah, saq temanikan siq Allah, saq tesampean siq Rasulullah. Berarti lamun baru niki masih araq kaitan kance saq temanikan siq Allah, saq tesampean siq Rasulullah, niki bukan syarrul umur. Kunci niki leq domir niki, mbe lin kembali domir, wa syarrul umuri muhdasatuha, ha niki kembali jok mana. Bukan semua muhdasat, tapi muhdasatuha yang baru dalam perkara agama, yang baru, yang tidak sesuai dengan yang disampaikan, yang difirmankan Allah, yang disabdakan Rasulullah. Makanya dalam hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ahdasa fi amrina haza ma laisa minhu fahuwa raddun." Man ahdasa, sai-sai saq pinaq-pinaq, fi amrina, dalam urusan kami ini, dalam syariat, dalam agama, ma laisa minhu, apa yang tidak ada dasarnya. Niki menjadi syarat. Napi saq ndeq naraq dasar, napi saq ndeq naraq kaitan, fahuwa raddun, maka itu tertolak. Mafhum mukhalafahnya, "Man ahdasa fi amrina haza ma huwa minhu fahuwa ghairu radd." Napi saq tepinaq-pinaq, laguq araq dasar, araq dalil oleq Quran, oleq sunnah, maka tidaklah ditolak. Bukan semua, kullun niki berarti selapuq. Laun ie uni, "Wa kullu bid'atin dolalah," selapuq bid'ah niki dolalah. Nabi base kene kullu, angkaq side kene sebagian. Angkaq kire-kire separo saq dolalah, separo saq ndeq. Araq bid'ah hasanah, araq bid'ah sayyi'ah. Nabi mengatakan semuanya, muq side bani-bani kene sebagian. Nah, niki karena dia ndak memahami bahasa Arab. Mun tiang pelungguh sami mangkin, oh, Tuan Guru Basrun Abbas niki segale selapuq bedoe ie sugih, selapuq ape bedoe. Silaq, ie base tiang pelungguh sami. Selapuq ape bedoe? Bedoe kapal, ndeq naraq. Laguq selapuq ape baruq base? Ai te belanje niki butuh laloq, aneq ndeq beng kebelin tiaq pire-pire siq perajiq ndeq bayah. Ie base niki, pire-pire siq perajiq ndeq bayah. Butuh laloq siq teloq manok, teloq manok kampung. Silaq pire-pire siq perajiq, silaq sejute, burung ngebayah. Padahal pire-pire ni. Niki bahasa. Maka dalam Al-Quran misalkan, dalam surat Al-Kahfi, "Wa kana wara'ahum malikun ya'khudzu kulla safinatin ghasba." Kembeq ni ampun Nabi Khidir sedaq sampan, kenyangken saq taek kance Nabi Musa mun sedaq kapal dengan. Kembeq sedaq niki? Sengaqan laiq belakang araq raje ya'khudzu kulla safinatin, yang akan mengambil semua sampan. Kembeq nyampun sedaq sampan niki, sengaq laun yen liwat araq raje niki, ie bait selapuq sampan. Kembeq nyampun sedaq, adin saq lengeq ruen. Lamun lengeq, dakan saq liwat, ndeq kanggoq siq raje niki, ndeq mele bait sampan saq lengeq. Laguq baruq dalam firman Allah, selapuq sampan tebait, yen lengeq maupun yen solah. Kullu safinatin, selapuq sampan, yen solah maupun yen lengeq. Laguq ternyate maksud niki adalah sampan saq solah doang. Mbe buktin? Yampun sedaqan siq Nabi Khidir, adin saq lengeq ruen, lamun lengeq ndeq tebait. Berarti kullu di sini bukan berarti selapuq, semuanya. Laguq selapuq saq solah. Mbe endah niki manik Allah dalam surat Al-Anbiya, "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin." "Wa ja'alna," kami menjadikan, "minal ma'i," oleh aiq, "kulla syai'in," segale sesuatu saq irup. Allah bemanik, segale sesuatu saq irup teciptaan oleh aiq. Apakah selapuq niki malaikat, napi ulun tepinaq? Aiq atau cahaye? Cahaye. Setan ulun tepinaq? Api. Berarti ndeqn selapuq dalam makna niki semua sekabeh apin. Ndeq, bukan semuanya. Maksudnya niki kulla syai'in hayy berarti manusia dengan makhluk hidup. Bukan setan, bukan iblis, bukan malaikat. Walaupun Allah manik kulla di sini. Napi endah niki dalam Al-Qasas Allah bemanik, "Kullu syai'in halikun illa wajhah." Lemaq niki leq hari kiamat, segala sesuatu yang binasa kecuali wajah Allah. Lamun batur-batur Salafi Wahabi niki menetapkan Allah punya wajah, Allah punya tangan, Allah punya kaki. Berarti segala sesuatu akan hancur kecuali wajah Allah. Berembe tangan Allah, berembe kaki Allah, samun tetap, mun tetapan isiq batur Salafi Wahabi niki. Apakah akan hancur? Oh, tidak, katanya. Walaupun dikatakan niki baru selapuq selain wajah akan hancur. Nah, niki ndak semua kullu niki berarti selapuq. Sai saq paling paham mengenai hadis Rasulullah? Tentu para sahabat. Maka mari kita lihat bagaimana sahabat memahami hadis niki. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih dalam keadaan hayat, masih hidup, lueq para sahabat-sahabat yang membuat amalan-amalan tanpa diperintah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Rasulullah kemudian menyetujuinya setelah beliau mengetahuinya. Contoh, suatu ketika dalam hadis muttafaqun alaih, hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada Bilal bin Rabah, sahabat Nabi radhiyallahu taala anhu. Napi pengandika Rasulullah, napi saq mum amalan pelungguh yang pun bejuluan tame surga? Nah, apa amalan engkau yang mengakibatkan engkau mendahuluiku masuk surga? Bejuluan side tame surga siq aku, pengandika Rasulullah. Napi mum amalan? Maka Bilal menjawab, oh, tiang niki lamun inggas azan, lamun inggas wudu, muk sembahyang sunat. Sembahyang sunat wudu. Ndeqn uwah temanikan siq Rasulullah, ndeqn uwah tecontohin siq Rasulullah, nie Bilal niki saq pinaq piran-piran inggas wudu mun sembahyang sunat. Sembahyang sunat wudu. Kembeq pun beliau niki bani niki pinaq-pinaq amalan ndeqn uwah teajah siq Rasulullah, ndeqn uwah tecontohin siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laguq beliau dalil niki lamun dengan wudu kan untuk sembahyang. Jari apaq tuduq lamun ndeq sembahyang? Maka dengan ijtihad beliau kemudian mun pinaq sembahyang sunat wudu. Napi pengandika Rasul, oh iya, berarti kadung amalan niki. Dalam hadis riwayat Tirmizi, beromboq niki dua amalan saq mun pinaq siq Sayyidina Bilal, napi niki sembahyang setelah azan. Begitu azan, sembahyang sunat qobliyah. Dait sembahyang sunat wudu. Niki bid'ah saq tepinaq Sayyidina Bilal, cuman kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menguatkan, mengikrarkan niki dengan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang lainnya. Saq kedua niki hadis riwayat Imam Bukhari Muslim. Araq sopoq dengan terlambat sembahyang. Rasul sallallahu alaihi wasallam pun ruku. Pelain ni jelap-jelap sembahyang, Allahu Akbar, milu nemauq ruku. Sehingga ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengucap "Sami Allahu liman hamidah", mun sambung siq beliau, "Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih." Ndeqn uwah niki tetajah siq Rasulullah, ndeqn uwah tecontohan siq Rasulullah, nie saq pertame kali ucap niki. "Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih." Salam-salam Rasulullah niki betaken, sai bace "Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih" baruq niki. Sai takut jeman niki bae salaq. Ndeq nyerang takut kembeq niki, sengaq saq baruq 30 malaekat catet ruen kebagusan saq mem gaweq baruq niki. 30 malaekat berebut niki catet. Niki hadis sahih Bukhari Muslim. Dalam hadis riwayat Muslim juga niki, sahabat niki begitu sembahyang, baca doa iftitah, "Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira, subhanallahi bukratan wa asila." Mun baca beleq suare ni. Tedengah siq Rasulullah, tepirengan siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, selesai nisi beketuan, "Sai?" Betaken Rasulullah, "Sai baca baruq niki doa iftitah niki?" "Oh, tiang, Rasulullah." Maka Rasul menjawab, "Ndeq kesili, laguq baruq niki lawang langit selapuq terbuka untuk menyambut saq membaca baruq niki." Saq keempat, cukup empat contoh. Saq keempat, araq sopoq sahabat Ansor. Sahabat Ansor niki leq Quba lamun jari imam, ndeqn tao lupaq Qul huwallahu ahad, surat Al-Ikhlas niki. Lamun sembahyang, inggas Fatihah, bacen surat Qul huwallahu ahad, sambung. Padahal saq wajib kan Al-Fatihah doang. Laguq nie saq maraq wajib sin pinaq Al-Ikhlas niki. Sehingga ngelapor sopoq dengan, "Ya Rasulullah, araq dengan niki tiep sembahyang ndeqn tao ndeq bace Al-Ikhlas." Niki kan bid'ah niki. Kembeq? Sengaq menetapkan sesuatu yang tidak pernah Rasul tetapkan. Maka temanikan siq Rasulullah, "Tetu side tetep bace Al-Ikhlas?" "Enggih, ya." "Kembeq?" "Karena saya mencintai Al-Ikhlas, ya Rasulullah. Ie taoq sifat-sifat Allah terangkum leq Al-Ikhlas niki, wahai Rasulullah." Maka Rasul menjawab, "Hubbuka iyyaha adkhalakal jannah." Karena cintamu kepada Al-Ikhlas memasukkan dirimu ke dalam surga. Nenten temenggah. Mangkin niki araq dengan siliq dengan bace Yasin inggas malem Jumat. Tiep malem Jumat. Ape unin? Nabi ndeqn uwah bae bebanding manikan bace Yasin tiep malem Jumat. Khusus Yasin malem Jumat. Baruq sahabat khususan Al-Ikhlas tiep dalam sembahyang. Masih Rasul mengatakan, "Ie siq tame surge, sengaq saq cinte ojok Al-Ikhlas." Niki ruen para sahabat. Badeq araq dengan menjawab, "Kan niki masih Rasulullah masih nirup, masih tekerisaq lamun kenaq, masih tetegur lamun salaq." Ternyata setelah wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lueq masih sahabat niki buat amalan-amalan baru yang tidak ada contohnya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laguq sampai mangkin niki dijalankan karena niki adalah ada dalilnya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun itu wah tekarya, niki bid'ah. Maka contoh niki saq pertame, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Beliau kenyangken terjadi perang melawan nabi palsu Musailamah Al-Kadzab, lueq para penghafal Al-Quran saq meninggal jihad fisabilillah, syahid, meninggal syahid. Sehingga sahabat khawatir, lamun para penghafal lueq meninggal, bagaimana Al-Quran besok sampai kepada generasi setelahnya? Maka Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu di zaman Khalifah Abu Bakar As-Siddiq punya pemikiran untuk mengumpulkan Al-Quran dalam satu mushaf. Menghadap dia kepada Khalifah, "Wahai Khalifah Abu Bakar As-Siddiq, daripada makin lueq penghafal Quran mati, berembe lamun te kumpulan Al-Quran dalam sopoq buku yang disebut mushaf, supaya walaupun penghafal Quran meninggal, masih ada mushaf yang akan menyelamatkan Al-Quran niki." Napi jawaban Abu Bakar As-Siddiq? "Yat kembe gaweq napi saq ndeqn wah tekaryan siq Rasulullah? Ye bid'ah, tie ndeq mele gaweq bid'ah." Ibn Abu Bakar Siddiq. "Ya Abu Bakar As-Siddiq, innahu la khair, wallahi innahu la khair." Besumpah Umar bin Khattab, "Nggih, niki bid'ah, laguq bid'ah saq khair, saq bagus, saq solah." Ia pun beliau merenung, Abu Bakar As-Siddiq, kemudian mendapat ilham bahwa niki baik. Maka beliau memanggil Zaid bin Sabit radhiyallahu ta'ala anhu. Perintahan untuk mengumpulkan Al-Quran. Napi jawaban Zaid bin Sabit? Pade maraq beliau niki, ndak pernah dikerjakan Nabi. Buat apa kita mengumpulkan Al-Quran? Kalau memang itu baik, pasti Nabi sudah melakukannya lebih dahulu. Dan bina maraq yunin batur-batur Wahabi mangkin niki. Lamun tetu solah, tentu Nabi wah melakukannya. Kembeq Nabi luah kumpulan Quran, ite yang ngumpulan. Maka Abu Bakar Siddiq bersumpah, "Wallahi innahu la khair." Demi Allah, ini adalah bid'ah yang baik. Yang pun berusaha kemudian Zaid bin Sabit mengumpulkan Al-Quran. Alhamdulillah, seandai ndeq karian bid'ah niki saq Abu Bakar As-Siddiq, maka ndeq naraq sampai Al-Quran tipaq tiang pelungguh sami mangkin. Maka berterima kasihlah kepada bid'ah. Saq kedue niki Sayyidina Umar bin Khattab. Di malam Ramadan beliau masuk ke Masjid Nabawi. Di masjid niki dengan sembahyang tarawih, sekeq leq bucu, sekeq leq julu, sekeq macam-macam taun, ndeqn besopoq. Maka beliau punya inisiatif untuk melakukan salat berjamaah, salat tarawih, sekeq imam, alin bareng-bareng entan. Niki tidak pernah dicontohkan oleh Rasulullah. Tidak pernah diperintahkan oleh Rasulullah. Laguq beliau yang punya inisiatif membuat amalan baru, berjamaah salat tarawih sampai tutuq dalam bulan Ramadan. Araq dasar, napi dasar? Rasul sampun tarawih niki telu jelo atau empat malam enggak. Ndeqn wah bemanik Rasul, ndeqn wah merintah. Selesai sembahyang Isya, sahabat bubar, separuh niki meruli masjid iktikaf, beliau sembahyang tarawih. Melihat Rasul salat, milu leq muri sembahyang. Lemaq aru becerite jok batur, kembeq pade aru uleq wibian, araq napi? Dengan Nabi sembahyang tarawih. Side rugi saq ndeq mauq iring Rasulullah. Oh, lu menu saq baris malem-malem saq. Yek meru di masjid. Malam kedue, ramean tarawih. Saq berame niki becerite malik dengan si taek, kembeq mbe taek masjid tubian dengan araq sembahyang khusus malam bulan Ramadan. Bekiring Rasulullah, milu ramean dengan niki. Malam keempat, full masjid. Nabi ndeqn selesai sembahyang Isya, langsung beliau niki kembali ke rumah beliau. Sahabat araq saq batuk, araq saq bekrem. "Ya Rasulullah, sembahyang." Lalu meneng dong Rasulullah. Nenten sugul dia sembahyang tarawih. Sehingga selesai lemaq aru sembahyang subuh, Rasul bersabda, "Muq ketawa muq bian pade kumpul di masjid. Laguq sengaje kendeq sugul, kembeq laun tewajiban sembahyang tarawih laun leq malem-malem Ramadan, muq ndeq pade mampu. Pelungguh mampu laguq berembe nasib niki lemaq leq dareq. Mun mampu sembahyang tarawih, ie tepikiran, ie ampoq ndeq mele. Aneh saq mele sembahyang, sembahyang, saq mele ndeq masih ndeq kembe-kembe." Nah, ie ampun baruq niki macam-macam sembahyang. Sayyidina Umar kemudian mengumpulkan dan beliau berkata, "Ni'matil bid'atu hazihi." Bid'ah saq paling solah adalah niki. Nah, niki bukti bahwa Sayyidina Umar mengatakan araq bid'ah saq solah. Ndeqn selapuq bid'ah niki lengeq. Oleh karenanya Imamuna Imam Syafi'i rahimallahu taala berkata, "Al bid'atu bid'atani." Bid'ah niki araq due macem. Bid'atun mahmudatun, araq bid'ah saq terpuji, wa bid'atun mazmumatun, araq bid'ah saq tercela. Fama wafaqas sunnata fahuwa mahmudun. Napi saq sesuai kance sunnah adalah bid'ah saq terpuji. Wa ma khalafas sunnata fahuwa mazmum. Sedangkan napi saq menyalahi sunnah, itulah bid'ah yang tercela. Sayyidina Utsman bin Affan, beliau menjadi khalifah setelah Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhuma. Sembahyang Jumat oleh Nabi niki, oleh Abu Bakar, oleh Umar, sekalian ngebang. Piran ngebang? Kenyangken saq Rasul khalifah tame masjid, langsung taek mimbar, ie ton ngebang. Cukup sekali ngebang. Ketika Sayyidina Utsman bin Affan menjadi khalifah, beliau naik mimbar, masjid masih setenge taek. Masih lueq dengan leq peken. Ndeqman ketaon tame waktu Jumat. Maka beliau berijtihad, kalau begitu kita azan dulu memanggil mereka, baru saya datang, baru azan Jumat. Ya ampun, mangkin sampai mangkin azan pire kali Jumat? Due kali. Niki tidak pernah dicontoh oleh Rasulullah. Tidak pernah disuruh oleh Rasulullah. Tidak pernah dicontoh oleh Abu Bakar As-Siddiq. Tidak pernah dicontoh oleh Umar bin Khattab. Ni saq pertame kali pinaq adalah Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Niki tapi bid'ah yang hasanah, bid'ah saq solah, yang pun mangkin amalan. Jadi ndeq selapuq bid'ah niki pinaq menaraq batur mangkin niki selapuq bid'ah nerake, semakin kenjaken tuduh Abu Bakar, Umar, Utsman nerake taoq. Sehingga beliaulah yang pertama-tama niki membuat bid'ah-bid'ah maraq niki. Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis riwayat Muslim, "Man sanna fil Islami sunnatan hasanah." Sai-sai saq pinaq suatu amalan dalam agama Islam niki saq solah, sesuai dengan sunnah, yang ada dasarnya dalam Al-Quran sunnah, kana lahu ajruha, yang mauq pahale, wa ajru man amila biha, dait pahale dengan-dengan saq milu nurut gaweq perkare saq baru niki. Mim ba'dahu, setelah dia, la yanqusu zalika min ujurihim syai'a. Yen mauq pahale saq minaq pertame kali perkare solah niki, ndeq mengurangi laguq pahale dengan-dengan saq ngamalan niki. Tetep mauq pahale bengan, saq pertame kali minaq niki, yen mauq pahale. Niki bukti bid'ah hasanah niki mauq pahale. Sebalik, "Wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'ah," laguq sai-sai pinaq amalan lengeq, ndeqn wah laeq nie paling julun pinaq amalan lengeq dalam agame Islam, muq teturut siq dengan, kana alaihi wizruha, yen mauq dose, wa wizru man amila biha, dait dose-dose dengan saq milu nurut ngamalan perbuatan niki, mim ba'dihi, setelah dia, la yanqusu zalika min azwarihim syai'a, ndeqne kurangi dose dengan-dengan saq milu pinaq niki. Nah, niki bid'ah saq lengeq. Misal, pinaq te niki bid'ah saq lengeq, berembe contoh. Lamun dengan merariq harus te niki joget kance minum minuman keras. Ndeqn wah laeq jaman maraq niki, tumben maraq niki, teturutan siq dengan, make nie mauq dose kance dose dengan-dengan saq turut, nie tanggung mauq. Laguq pinaq bid'ah saq solah, maraq misal, pinaq te madrasah, tiap Senen sampai jelo Sabtu te berajah, niki bid'ah. Nenten wah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki pinaq madrasah, muq suruq dengan sekolah uleq jam niki sampai jam niki. Niki bid'ah aran, laguq bid'ah niki solah, maka saq pertame kali pinaq niki yen mauq pahale, kance pahale dengan-dengan yang datang setelahnya. Oleh karenanya niki terakhir dengan lueq materi niki, Sayyidina Izzuddin bin Abdussalam, Sultanul Ulama, berkata, bid'ah niki bukan hukum. Dia tahu hukuman dengan, apa hukum dia bid'ah? Ye salaq, ye belog dengan saq mengatakan hukum niki bid'ah. Hukum syariat niki araq lime, wajib, sunnah, mubah, makruh, haram. Ndeqn araq hukum aran bid'ah. Napi aran bid'ah? Perkare saq ndeqn wah tekaryan siq Rasulullah. Maka perkare saq ndeqn wah tekaryan siq Rasulullah niki tame ojok hukum saq lime niki, basen Izzuddin Ibnu Abdussalam. Maka araq bid'ah saq wajib, araq bid'ah saq sunnah, araq bid'ah saq mubah, araq bid'ah saq makruh, araq bid'ah saq haram. Mbe contoh bid'ah saq wajib? Contoh basen beliau, memberikan gaji kepada pemerintah, presiden. Niki bid'ah. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi presiden, sehingga Nabi niki mbe jari nabi, menjadi presiden, mbe jari pemimpin negara, tidak menerima gaji bulanan. Maka tebeng gaji jok presiden niki bid'ah. Laguq lamun ndeq gaji, sai mele jari presiden? Maka wajib hukum niki gaji. Niki bid'ah yang wajib. Mbe bid'ah saq sunnah? Maraq entan pebukuq kitab sunnah, buku Al-Quran, pinaq kitab-kitab sunnah, ilmu tajwid, ilmu nahu, ilmu balaghah, ilmu mantik, ndeq naraq zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya bid'ah doang niki. Andit ketuan sahabat, napi hukum bacaan sya'a? Apakah mad wajib atau mad lazim? Ndeq wikan sahabat. Apa aran mad wajib? Apa aran mad jaiz, muttasil, munfasil? Ndeq wikan sahabat niki, karena niki bid'ah baru. Wiwi niki Syekh Ahmad Al-Farahidi saq pinaq. Jauh setelah sahabat wafat. Tapi niki bid'ah yang sunnah. Mbe saq mubah? Niki mubah maraq telepon, nasi, segala macam. Ndeq naraq zaman Nabi, laguq kanggo. Mbe saq makruh? Maraq rokok, makruh, ndaraq zaman Nabi. Makruh hukum. Mbe saq haram? Saq haram niki misal mepinaq-pinaq niki, sembahyang subuh telu rekaat. Haji ndeq ojok Mekah, oh, dayen gunung leq haji, niki haram. Demikian pula niki dengan sunnah. Napi aran sunnah? Napi saq mun karyan siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, niki ndeq selapuq harus teikuti. Sunnah niki pun araq saq wajib, araq saq sunnah, araq saq mubah, araq saq makruh, araq saq haram sunnah niki. Napi aran sunnah? Ma udhifa ilan nabi, yang disandarkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Araq saq wajib. Contoh napi? Sembahyang lima waktu. Nabi karyan sembahyang subuh, maka niki sunnah Nabi. Napi hukum? Wajib. Wajib dia sembahyang subuh. Mbe saq sunnah? Nabi sembahyang tahajud. Nabi sembahyang qobliyah ba'diyah. Niki sunnah, niki sunnah Nabi. Sunnah diikuti. Mbe saq mubah? Nabi medaran kelor kurma. Niki sunnah Nabi tu ndeq? Sunnah Nabi. Kanggo ndeq ikutin. Mubah kanggo, ndeq sunnah. Ndeq wajib. Kayun kurma silaq, kayun nasi silaq. Ndaraq wajib kurma ndeq kanggo nasi. Mbe saq makruh? Saq makruh contoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suatu ketika beliau minum air Zam-Zam niki berdiri. Ngadeg kembelo niki nganjeng. Padahal Nabi memerintahkan, melarang untuk minum berdiri. Laguq beliau pernah, ndeq kereng, pernah satu kali beliau minum berdiri. Untuk menunjukkan bahwa larangan beliau niki bukan larangan haram, tetapi larangan makruh. Berarti sunnah minum nganjeng. Sehingga Nabi sampun minum berdiri. Nggih sunnah, tapi makruh kita ikuti. Araq sunnah saq haram, araq haram diikuti siq tiang pelungguh, walaupun Rasul niki sunnah beliau. Mbe contoh, besebinian lebih oleh empat. Siwaq niki pemadu siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq tiang pelungguh sami jari umat, haram diikutin sunnah niki. Empat engkah kanggo. Niki ruwet, maka tiang pelungguh sami dendeq jelap-jelap niki ya, menuduh orang niki berbuat bid'ah atau napi atau sunnah meparan niki baik selapuq, kecuali kita kembali kepada pemahaman para ulama. Napi basen ulama yang merupakan warasatul anbiya, ye ikuti. Nabi mewariskan Al-Quran dan As-Sunnah kepada siapa? Kepada ahli warisnya. Tiang pelungguh sami bukan ulama, bukan ahli waris Nabi. Saq kanggo niki ya otak-atik Al-Quran Sunnah itu adalah ahli warisnya, yaitu para ulama. Mun tiang pelungguh sami bukan ulama, ndeq kanggo bait warisan, ndeq ahli waris. Napi menu tiang pelungguh sami saq, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Ketuan para ulama lamun ndeqman ketaon hukum. Dendeq pinaq-pinaq hukum, wanen-wanen langsung istimbat diriq oleh Al-Quran, oleh As-Sunnah. Tersesatlah kita. Maka orang yang mempelajari hadis saja tanpa fikih, tanpa keterangan dari para ulama, malah akan sesat dan menyesatkan. Bisa sesat dan menyesatkan. Nggih niki mungkin dari tiang, nanti kita lanjutkan kok dalam ada sesi tanya jawab. dan juga banyak dari Al-Mukarram, Al-Mukarram yang akan menyampaikan dengan tema-tema yang sama tapi pembahasan yang berbeda. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.